Halimar Cáalomor yíanor eleha loiyóre zettara mani Kelantan asé, Terengganu asé, Cáalom asé yíantu. Tarfore Cáalomor yíanor Palimanor bútottu hoiyé dé hotá íba ari. Tóile éçe bútore foila cúrur mazé hoiyé dé íba cúndor hoiyé. Lastottu mazé maijjé eggúa hotá hoiyé diya, Palimanor mazé spikar ókkole hotá yíano íbaye báñgiyore hoiyé diyé. Añára bidecóre honikiyóre di no farir, ítara terima gorí no farir, yían sóiyi. Ar ekkán hotá óilde iín hodún insán, insán iínore añára hono mari féli no faijjúm. Bormát di feçáile ze ítarare bunu eçe mari félaile fúrai giyé. Endilla añára mari no faijjúm yíano hoór. Ar ítara ziyán ferar hotá hoiyé, ferar mani yíano zaga. Tará zaga héçe giya goríbo hoitó sár dir porojigi baiye un loiyóre mili zuliyóre. Tarfore ar zodi Bangladecót zetará óiye asó, ítara ai faribó. Kiyólla? Malaysiar mazé ailé faida asé, kemor mazé, Bangladecór kemor mazé zendilla táiba, endilla tái faribó. Toóu dalal ókkolor hotá zodi fúniyoré aiyór dóito gile, tuáñra nuaiccó gini, thiañ gin dalaloré diyoré, mani dalalor buzto. Ki goríba, tuáñrattú zehón thiañ foicá beci ói giyói, Bangladecór kemor inottú, ar eçé asé dé ine egana uccí beçi fuain anódde zetará aiyó asó, ítara toratori loi aiyó. Kemor mazé mili zuliyoré tái faribá. Ba diya 10 zone ze goti añáráre hé goti héen hoiyóre, tobbir Allahu Akbar buli hoiyóre niyot bana hoddúa, yá yó íba ari. Buzí faijjó né bái, ain? Buzí só. Tuáñra yó fúni tuni ore só na, añár bái goi hoiyé só, kintu ó hoddúa. Cúkuriya, ziyán hoiyé yían cúkuriya. Malaysia yó hoódde yíano cúkuriya yían. Yían hono búmi kutara ziyán Kuala Lumpur Putre zaiya asé, Paliman yíanottú no. Cáh Alomor mazé ziyán distrik loiyóre Cáh Alom asé, Cáh Alomor Palimanottú hoódde hotá íba. Kelantan asé, endilla Paliman ókkol asé. Baade endilla Palimanor mazé montiri ókkole búmi putora ziyán Kuala Lumpur ma Putre zaiya asé. Mani ziyán Putre zaiya Malaysiar rajdán asé, yíanor president ókkole ítarar Palimanor bútottu no. Ítara yían Cáh Alomor ziyán Paliman asé, yíanor bútottu hotá íba tuli dóijje dé, hotá íba hoódde ri. Aijjó proses ítara íkka goríbolla moca gorédde. Tóile óiya táile aái zai faribá. Kiyá eçé zaga yó thík ói zargói toó. Yar agottú uggúa hodún maincé hotá hoilde, edecitte iye Terenganor mazé uggúa puló asé, íbar mazé, puló íbar mazé mani giya goríbolla, project kúlibolla hoóilbo. Tarfore híbar mazé zetará asé Terenganor elahar maincé, ítara puló íba dibolla toiyar nái. Tóile ferar mazé thík gorí faijjó falla, ferar mazé giya goríbo hoitó saádde ri project íbare. Tóile mani manúic hodún inore durot loi zaiyóre, durot félaiyóre, ítara eçé táibo, ei hísab noó. Ítarare gór duar bani diyóre, kemp baniyóre, sairó ottu fagga di, baade endilla goríyóre rakíbo. Endilla ari bái aina. Dua goríba diri, óiya táile aái zogói, aái zogói. 13 wanor mazé 13 wa departmentor lombor di di kina. 13 wan zagar mazé 13 wa departmentor lombor. 1 lombor mazé hoódde, eçé foila cúmot laporkan Rohingya. Pati jika nampa mereka. Rohingya ókkolore dikkós, zeçé dekíbi dikkós. E jinis, e indila indila in goródde óile, ítara report goríbi, ze lombor mazé, ze phone lombor di, inor mazé report goríbi. Aha, bade report goríbolla hoiyé de. 1 lombor mazé pengemis. Rohingya ókkol hórom mager, dikkós, asti gorí lombor di di, ibar mazé report goríbi, ekkabare photo mari loibi, pengemis ibar, hórom mager de ibar, to location gan ekkabare loi rakíbi. Tar bade 2 lombor mazé niaga. Lesen táile tákgoi, no táile no tákgoi. Niaga gorer, dikkós, eçé lombor di di, ibar mazé report goríbi, location gan loibi, photo kan mari rakíbi. Tara hoine ar mesal. 3 lombor mazé ham gorer. Ítara Rohingyar fáñti ham goille gorgói, Molar fáñti ham goille gorgói, zeçé zindila maincólla ham goille goríbo gorgói. Eçé diyé de lombor zeggúa niki diyé, 3 lombor mazé, lombor ibar mazé report goríbi. Photo mari loibi, tar bade location gan loi rakíbi. 4 lombor mazé community banner. Community banner hoile, endilla dikkós, zeçé niki community banner, ze zaga gan community banner táke, ítara mocuwara gore, focuwara gore, endilla zaga gan dikkós, hoile photo mari loibi, eçé lombor di di, ibar mazé report gorí rakíbi. 5 lombor mazé iskul banar de. Iskul banar, madrasa banar, zindila óibo kena. Mani fanna farar de zaka dikkós. Nohóile pendidikan, KM or mazé, Sispar mazé KPM or mazé tuáñra foto mari loibi, tar bade report gorí lekíbi tarare, report goríbi, tarare aái loi zaibo goi. 6 lombor, kuti derma, mani fana tana foribólla, endilla giya ókkol, tiya ókkol tuloni, mesalan, añára age madrasa ma bung bung haitó zai, juma mosjid ma endilla eriya. Endilla intin goródde dikké háile, ibare report gorí dilaibi. Tar bade motor solar, gari solar, lori solar, endilla zehón ekkán jinis soladde dikké, tahále foto mari loibi, location gán loibi, ibar mazé ibare report goríbi. Tar bade zehón uggwá maincé, molai ók, Rohingyare zodi gari, motor, kendera aniriya zehón jinis zodi sewa diye, tahále report goríbi, hoó de ibe egano diye. License sára motor solaile, gari solaile, lori solaile, endilla eriya. Tar bade SIM card estemal gorer. Maincór ar zonor namor uore SIM card estemal gorer de hoibe jos tuáñra. Noháile lombor ibár mazé report goríbi. 10 lombor mazé uza der maincóre, odor maincóre, oran tempa tanore gangu gorer. Noháile lombor ibár mazé report goríbi. Report ambil video, video loibi, location gán loibi, tar bade loi zaibo goi report goille. Tar bade hósara gorer, tar bade zaka taka sampa gorer, zeçe eçe sep falar, in dikké foto mari loibi, location loibi, report gorí dibi aste gorí. Tar bade gór sewa der. Osud gór egan ebbe báñga sura ók goi, fedara ók goi. Endilla gór zodi Rohingyare zodi sewa der de dikké óile gór eganor ekkebaré location loibi, foto gán mari loibi, lombor di de eçe report gorí dibi. Fottí bar report goille hono problem nai. Ar fottí bar report goijjós, zegan zegan report goijjós, eganore sispa bule jabatan department uggwá asé, iyar mazé tumi report goijjó de eganore giya goriba, share gori diba. Tar bade itarare ar hoódde nizor decor maincóre, oke, tuáñra zimmadari, decor zimmadari ola manúic boni zagobo. Cukup 14 hari tada tindakan, mani 14 din foijjonto tuáñra eddine zetar mane to abar report gori dibolla. Zin dikibi dekkoi, zin goribo gorgoi ede, mani zin zin hoiye migin, zin ki zindigir maze manúic uggwattin zindigi gora fore, estemal gora fore, manúic uggwattin lage zindigi goitte, daily life or maze. Ekkán goijjé de dikká lodde report gorí di félaitou hoddé ekkuare farar maincóre. 11 lombor maze buat kekacauan di tempat awam, public zagar maze hojja goron, pergaduhan dan paksa bagi duit, ludah siré. Zodi hojja, bola zuri zodi fucá diya fore, fucá mage addase fanor sir falaile, buat laporan balai polis terdekat PDRM dan PBT, ambil video, ambil gambar, share location, report hari-hari sampai kena angkut. Fanor sir falai de dekile zeddur ma deke eddur ma foto mari tuli loi police station ma report goitte, inor maze yo doribo. Nombor 12, 12 lombor. Kotorkan tempat awam, buang sampah merata-rata, ludah siré, kekotoran permis. Zodi public or zaga ma zodi sata falaiye, mon zokka mozin, sampa tongon na falai, addase rasta hañta, mane añri zailodda, zodi fanor sir falaiye, honokkan zaga ma zodi hosara goijje, iba yo zode report goribo, bagi negeri-negeri yang tertakluk di bawah Akta 672. Eddur maze phone nombor ma phone gori manúic dori lagito oiye. 13 lomborot, menyewa rumah, mane gór sewa goijje de. Sewa haram, rumah kos rendah disewa kepada warga asing, rumah kongsi padat. Toi report goribolla phone nombor diye, email diye. Toi Pesuruhjaya Bangunan COB jika melibatkan strata kondominium atau KPKT jika melibatkan rumah PPR. Mane Malaysiar, satu Malaysiar gór zodi táke bole hole, inor report goitte hoiye, ere phone nombor tombor diye je na. To nisottu diye de, tiap kali report, hantar salinan report ke SISPA Jabatan Perdana Menteri, aduan, letak perkara kami tak nak hidup dengan Rohingya, hantar Rohingya ke Myanmar. Eng hoina lekiyana di felaito hoiye. Toi abbere last tu are nisottú link diye Google Form-ot. Buat report hari-hari pun tak apa, cukup 14 hari, tak ada tindakan, lodge report bole. 14 din mola dito hoiye, zodi to giya no fale, ini tala bekkún kumpul gori na boro montri hase foóñsaibo bole. Memandu tanpa lesen sah, kenderaan tanpa cukai jalan, road tax dan insurans. Laporkan kepada Jabatan Pengangkutan Jalan, JPJ, atau PDRM Trafik. Report kat JPJ Genfo, email, phone, email nombor dia, atau balai polis berdekatan. Ambil gambar pemandu, lesen pemandu, UNHCR, nombor plat kenderaan dan kenderaan dari depan dan di sisi. Mane in bekkún hañsattu munti fisottu bekkulattu photo maitto hoiye, gari olare photo maitto hoiye, UN card photo maitto hoiye. Alamat lokasi kejadian, zeddurot hoiye, edduror location di felaito hoiye. 8 lombor wa, menyewa kenderaan secara haram, kereta sapu ataupun ulat, eng hone diye. Report agensi pengangkutan awam daratan atau JPJ, ambil gambar pemandu, lesen pemandu UNHCR, nombor plat kenderaan dan kenderaan dari depan dan sisi, alamat lokasi kejadian. In bekkún zar zar department alok alok gori diye no, itara. To bade 9 lomborot, menggunakan kad SIM yang didaftarkan atas nama orang lain, SIM card clone. Mane, fungor SIM card onno manúcor ID loi, mane Malaysiar manúcor IC lok, noile passportor nombor lok, fungor nombor SIM card kine de mamala iba no. Report Suruhanjaya Komisioner dan Multimedia Malaysia, MCMC dan syarikat telekomunikasi terlibat. To ere form, Google Form o diye, fungor nombor o diye. 3 lomborot diye de bekerja, ham goró de bono. Tak kira dia kerja dengan Rohingya ke, dia kerja dengan tauke tempatan. Report Jabatan Imigresen Malaysia, JIM, hotline phone nombor diye, email nombor diye, ambil gambar pekerja haram, gambar tempat kerja, share location, suruh angkut. 4 lomborot, pertubuhan persatuan haram. Report kat balai polis berdekatan dan Jabatan Pendaftaran Pertubuhan ROS, SISPA ROS. Ambil gambar premis dan picture persatuan, mane endilla persatuan no, mane zen añára setala madrasa maze uggwá, no, madrasa no óibo. Ore zen ampang ma RSM asé, endilla uggwá táile, e inore, zaga inore photo mari loito hoiye. Share location, suruh tangkap dan sita premis. 5 lomborot, sekolah haram. Report kat balai polis berdekatan dan Kementerian Pendidikan KPM, SISPA KPM, ambil gambar premis dan picture sekolah haram, share location, suruh tangkap dan sita premis. 6 lomborot, kutip derma haram menggunakan akaun bank atau QR code. Laporkan atas unsur penipuan, scam, kepada MCMC National Scam Response Center. Iba uggwá centeror nam bono. Ibare batta maze NSRC buli hoó. To bade phone nombor diye 997 talian bo. Laporan polis di balai berdekatan dan lapor ke Bank Negara Malaysia. Follow up sampai dapat nombor rujukan kertas siasatan, jangan bagi kes NFA. Yián añí no buzí. Ukilor loi ham goré de maincé buzíle buzít faribó. Buzón na, ehón céc céng, ehón noli zagói duwa. Ehón bociror duan, tuan, gór, duar, biyakkún. Yián more felato more de duwa manúic asé, biyakkún ehón nola di féler. Ek kissú duwa hé goittó hoiba maincóre, e clip fán soloró duniya kune kune foóñsa fán gorí foóñsai diyo. Ehón Poccímor more hál obosta beci hóraf ói giyói, beci hóraf ói giyói. Ze uggwá Malai Rohim asé, ar Ruáingare tula mora motot sosok goré de, ehón tare dóri golai félaibo. E tare dóri golai félaiye, ehón góror girose aiyé bade, hoódde hondilla, tuáñra Ruáinga manúic ekzon ere no táikko, tuáñra zere fo, ere zogói. Ehón ehón thaim di félaiye. Ek kissú duwa hé goríba de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.